часта, і калі я ў эміграцыю выязджаў, то двойчы праз Украіну, і Чарнавел дапамагаў, і з украінцамі спатыкаўся з рознымі, і на мітынгах іх не выступаў. Ну, думаю, што я ведаю гэты народ. І вот тады, в 90-х годах, у прынцыпе, павалока саветызму, яна была і на беларусах, і на украінцах. Это такая трошкі нейкая, ну, не усміхаліся людзі, нейкая панурасць была, можна было хамства спаткаць рускае. Ну, так было, хто жыў пры саветах, ведае это всё. Ну і вот я прыязджаю ў Кіеў. Кіеў не змяніўся. Я апошні раз быў у 98 годзе. Практычна не змяніўся. Але што мяне здзівіла, абсалютна змяніўся народ. Это другі народ. И вот все подтвердят, что со мной были. Па-першае, всюду, где мы были, это, ну, там, кавярні, там, Верховная Рада Украины, редакции, аптеки, кантары, эти, где там заправка бензина, всюду. Всюду мы спотыкались с людьми из сферы обслуговывающей. Слухайце, ветлівыя еўрапейскія людзі, усміхаюцца, добразычлівыя, стараюцца дапамагчы. Это для меня это было невероятно. Это зусім не советские люди. Это новая Украина. Вот чаму я лічу, что у Украины есть великое будущее. Потому что советизм, ён знік. Ну, можа, яшчэ не полностью знік, але тое, што мы бачылі, это новыя, ветлівыя, спакойныя, усміхаючыяся людзі, якія адкрытыя на дапамогу. Вот маё ўражанне ад Украіны і ад украінцаў. Так было ўсюды. Я, ну, нідзе не спаткаў нечага іншага. І я думаю, што калі мы збавімся ад гэтага варварства расійскага, ад гэтага калгасніка, тое самае будзе на Беларусі. Беларусы показали в 20 годзе сваю культуру дэманстрацыі. Это были дэманстрацыі вясёлых, добразычлівых людзей, культурных, якія з ботамі не лезуць на лаўку. Это культура элементарная. Паглядзіце, як саўкі там недзе, как им это не нравилось, вот они ботиночки снимали. Это проявление эгалитаризму. Где вы спотыкаете на Захадзе москаля, вот ён бачыць нешта добрае, ён это ненавидит. Вот он и ненавидит. Так як у Куприна. А видели, у них там рыба лежала. Так я когда уходил, плюнул в нее. Помните рассказ Куприна? Вот. Так вот, так будет и в Беларуси. Новае жыццё, свабодныя людзі, нацыянальныя традыцыі, веданне перспектывы, і яно мяняе людзей. А ў Украіне я ўбачыў і тое, што і вайна іх змяняе, і то, што яны зараз адчуваюць сябе вольнай нацыяй. Вот это прыклад вельмі аптымістычны. Вот мае такія ўражанні. Можа, сябры дададуць? Я.